Раҫҫейре вӑрмана упратпӑр акци пырать. Чӑваш Енре те вӑл анлӑ иртет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗнче 15 пин хунав лартнӑ. Муниципалитетсенче те хӗрӳ ӗҫ-пуҫ пырать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев эрнекун республика правительствин пайташӗсемпе, сумлӑ хӑнасемпе пӗрле Анне монуменчӗ патӗнче 71 ҫӑка лартнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗнче атте сӑнарне юманпа танлаштарнӑ пулсан аннене ҫӑкапа. Вӑл юрӑсенче, сӑвӑсенче ялан пылпа, хитрелӗхпе, хӳхӗмлӗхпе палӑрса тӑрать. Теприсем ҫӑкана тӗнче йывӑҫӗ тесе шухӑшлаҫҫӗ. Ахальтен-им ҫак йывӑҫ турачӗсем пур еннелле те сарӑлса пӗтӗм тӗнче ҫийӗн ӳссе ҫитӗннине кӑтартать. Шупашкар кӳлемӗшӗнче те тепӗр вун-вун ҫултан ҫамрӑк хунавсем кашласа хӑйӗн илемӗпе иртен-ҫӳрене савӑнтарӗҫ. 71 хунава вӑрмана упратпӑр акципе килӗшӳллӗн лартрӗҫ. Кӑҫалхипе ҫӗршыв шайӗнче иртекен пуҫару Чӑваш Енре 11-мӗш хут иртет. Раҫҫейре пурӗ 70 миллион ытла йывӑҫ лартма палӑртнӑ. Республикӑра 127 пин ытла хунав. Ҫут ҫанталӑка упрас тӗллевпе йӗркеленӗ ырӑ йӑлана малалла та тӑсасшӑн Чӑваш Енре пурӑнакансем. 93 гектар ҫӗре йывӑҫпа пуянлатма тӗллев лартнӑ. Раҫҫейри экологи операторӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Денис Буцаев Чӑваш Енре экологие аталантарас, ҫут ҫанталӑка упрас ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрни, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хӑй те ҫакӑн пек пуҫарӑва хутшӑнни курӑмлӑ тесе палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.